Kui ka sina oled probleemi ees, mida teha oma katkiste sokkidega või T-särgiga, siis on selline hea uudis, et 1. jaanuarist 2025 on Euroopa Liidus nõue koguda kõik tekstiilijäätmed eraldi. Ja sealt edasi saab juba selle probleemiga palju süstemaatilisemalt tegeleda. Kõigepealt kogutakse need jäägid kokku, siis sorteeritakse, seejärel suunatakse need ümbertöötlusesse. Ja ümbertöötlusel on ka kaks varianti, et üks on mehaaniline ümbertöötlemine, teine on keemiline ümbertöötlemine. Mehaaniline ümbertöötlemine suudab töödelda ümber palju suuremaid masse tekstiilijäätmeid ja sellega me tegelemegi oma laboris. Meie saame oma uurimistööks toorainete erinevatest maailma ümbertöötlemistehastest ning samuti ka erinevatest ülikooli laboritest. Kõigepealt me uurime ümbertöödeldud tekstiilkiudusid. Kui kvaliteetsed need on, kui pikad need on, kas need on üldse sobilikud uute materjalide valmistamiseks. Ja seejärel me üritame neid väärindada võimalikult parimal moel. Ülikoolide vaheline koostöö on selle tõttu oluline, et mõned ülikoolid on rohkem spetsialiseerunud materjali arendusele ja teised ülikoolid näiteks disainile. Oluline on nüüd need kaks asja omavahel kokku panna. Sellepärast, et see materjal võib ju hea olla, aga kui ta ei ole atraktiivne tarbijale, siis keegi seda tulevikus ei osta. Samuti on väga oluline teha koostööd ümbertöötlemistehastega, et nemad saaksid muuta oma seadmete parameetreid vastavalt sellele, milliseid kiudusid nad tahavad toota. Viimase aasta jooksul oleme teinud intensiivsemalt koostööd ka Eesti Kunstiakadeemia jätkusuutliku disaini ja materjalide laboriga. Juba 19. septembril avatakse disaini ja raames ka näitus, kus on näha, kuidas kohtuvad omavahel disain ja materjaliteadus. Tule vaata, seal on väljas ka meie materjalid.